Deputadu bankada CNRT kestiona estrada Ermera ne'ebé to'o oras ne'e seidauk halo konstrusaun, maske antes ne'e governu halo ona lansamentu. Iha sesaun plenária tersa ne'e, deputadu bankada CNRT Marcos Soares Martins kestiona servisu husi Ministériu Obras Públikas ne'ebé halo ona lansamentu ba konstrusaun estrada Ermera, maibé to'o oras ne'e seidauk realiza. Deputadu ne'e husu klarifikasaun ba ministériu relevante sira atu esklarese razaun saida maka impede konstrusaun ba estrada Ermera, tanba besik tinan rua ona seidauk iha serteza ba konstrusaun estrada referida. Povu hakarak hatene, depois de lansamentu, presiza tan fulan hira mak mobilizasaun ekipamentus no materiál konstrusaun ba terrenu hodi hahú konstrusaun. Tanba lansamentu tiha iha fatin balun, seidauk hahú lansa tan iha fatin seluk. Ida-ne'e povu haree katak ne'e só alarma de'it. Observa katak estrada Ermera diresaun Gleno Letefoho iha Atsabe sai polémiku boot. Tanba, primeiru, iha isu ne'ebé kontroversiál. Segundu, seidauk iha konkordánsia ba malu. Ida hakarak kompañia A, ida seluk hakarak kompañia B, balun hakarak kompañia C. Terseiru, Obras Públikas dehan demora iha MPA. MPA dehan demora iha Obras Públikas. Sira rua hamutuk dehan demora iha ADN. É komplikadu. Ita ezije malu, ka ezije hanesan debe malu. La hatene povu mak debe ministru, ka ministru mak debe povu. Husu ba Ministru Obras Públikas, MPA no ADN, atu halo reflesaun kona-ba pasta ne'ebé asume, mai husi ne'ebé. Ita mai husi povu, tan povu no ba povu. Husu atu rona povu nia halerik kona-ba dezenvolvimentu, liuliu ba konstrusaun estrada no mós eletrisidade. No husu atu la'o tuir prosedimentu legais, atu labele sakrifika povu. Se karik Ministru Obras Públikas, MPA, difisil atu foti desizaun, povu husu ba Exelénsia sira atu entrega pasta ne'e ba Exelénsia Primeiru-Ministru atu foti desizaun. Tanba promesa por promesa durante tinan ida, i to'o momentu ida-ne'e atu hakat ona ba tinan foun, seidauk iha serteza ba preokupasaun estrada husi povu munisípiu de Ermera. Hatán ba preokupasaun, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo hateten, oras ne'e daudaun ministériu relevante esforsu hamutuk ho ajente finanseiru sira hodi hili kompañia ne'ebé preenxe kritériu hodi halo konstrusaun ba estrada referida. Ministériu Obras Públikas halo lansamentu inisiál ba trosu ida, Gleno Letefoho, ita hotu hatene estrada ezistente ida Gleno Letefoho ne'e grave, tinan barak nia laran seidauk rezolve, i nonu governu liuhusi Ministériu Obras Públikas halo ona, kompromete ona dehan katak trosu ne'e tama ona programa ba implementasaun ninian, halo konstrusaun ka reabilitasaun ba estrada trosu ida-ne'e. Ema hotu hatene, entre trosu estrada hotu-hotu, trosu estrada ida Gleno ba Letefoho ne'e grave kleur ona, i kondisaun estrada ne'e halo manutensaun sira antes ne'e mós la dura tanba estrutura rai. Tan ne'e maka lansamentu ne'ebé halo ne'e tanba tama ona mapeamentu prioridade Ministériu Obras Públikas nian, nonu governu nian para atu halo. Maibé tanba ita asesu ba prosesu ida konstrusaun estrada ne'e liuhusi empréstimu, tan ne'e mak ministériu halo hela esforsu para hamutuk ho ajénsia finanseiru ne'ebé ke atu fó empréstimu ne'e, tanba sira mós iha rekizitus. Tan ne'e mak ohin señór deputadu mós temi, oh, ida hakarak kompañia A, ida hakarak kompañia B, ida hakarak kompañia C. Ne'e tanba prosesu aprovisionamentu ne'e sira halo buat ida sira bolu, halo haree kapasidade kompañia ne'ebé ke merese atu halo obra ne'e. Tanba obra ne'e boot, iha terrenu ne'ebé ke la'ós fasil atu halo konstrusaun, tan ne'e mak Iha prosesu aprovizionamentu ida-idak ho ninia perspetiva kala, pozisaun ida-idak ninian, ADN, CNA, tanba sira halo ema bolu due diligence. Haree kona-ba kapasidade kompañia nian, bele duni ka lae. Imi hotu akompaña, iha kompañia balu, depois fornese, liu tender, manán tiha projetu, projetu ne'e tuir regras ne'e 30 dias ne'e tempu para atu halo mobilizasaun ekipamentu ba iha terrenu, mas liu tiha 30 dias mós mobilizasaun mós la bá, hanesan ohin señór deputadu sira foti. Tan ne'e mak prosesu ida tenderizasaun aprovizionamentu ne'e, iha prosesu ida mais importante mak ida due diligence ne'e. Due diligence halo husi sé? Due diligence halo husi tékniku sira iha Ministériu Obras Públikas, iha ADN, iha CNA, para atu haree katak kompañia hirak ne'ebé ke kompete iha prosesu tender ne'e preenxe rekizitus ka lae, nia iha ekipamentu ka lae, nia iha esperiénsia ka lae. Antes ne'e, governu aprova ona orsamentu ba reabilitasaun estrada Ermera liuhusi fundu empréstimu hamutuk millaun 40 resin. Ekipa kobertura, GMN.